Satu, dua. Oke, mantap. Teman-teman, kita lanjut ya untuk percobaan untuk mercon spirtus dari botol Yakul nih. Ini 5 botol Yakul ya, dan ditambah 1 saringan nih di dalamnya sudah ada nih. Sudah ada nih 1 saringan. Oke, langsung saja kita tes pertama 5 kali semprotan dulu ya. Apakah suaranya akan bagus? 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Kita akan coba apakah suaranya akan bagus. Kocok-kocok dulu. Jangan lupa subscribe, oke. Kita tes 5 kali semprotan, apakah akan bagus? 1, 2. Oke, mantap suaranya. Dan kita lanjut ya untuk 10 kali semprotan. Oke, siap. Lumayan nih, cukup bagus nih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 semprotan. Apakah suaranya akan bagus? Geleng-geleng dulu. Kita akan tes 10 kali semprotan dari botol Yakul. Oke, 1, 2. Oke, mantap. Nanti kita tambah lagi ya untuk botol Yakulnya biar suaranya lebih mantap. Langsung saja 20 kali semprotan nih botol Yakul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 20. Oke, 20 kali semprotan dari botol Yakul. Kita tes apakah akan bagus suaranya. Oke, 20 semprotan. 1, 2. Oke, lumayan cukup mantap nih suaranya. Oke, silakan yang mau request ya, silakan, jangan lupa di like dan subscribe. Terima kasih.